Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim li ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة وإحياء سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا قريبا. اللهم إنا نسألك الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح. اللهم إنا نسألك علما أفقه به أوامرك ونواهيك وارزقني فهما أعلم به كيف أناجيك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمني بنور الفهم وأخرجني من ظلمات الوهم وافتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد باللسان الجامعة في الحضرة الواسعة صلاة تمد بها جسمي من جسمه وقلبي من قلبه وروحي من روحه وسري من سره وعلمي من علمه وعملي من عمله
وخلقه من خلقه ونيته من نيته ووجهته من وجهته وقصده من قصده وتعود بركاتها علي وعلى أولادي وعلى أصحابي وعلى أهل عصري وعلى الحاضرين والحاضرات. يا نور يا نور يا نور اجعلني والحاضرين والحاضرات نورا بحق نور. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مغمغون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أوصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بالضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم واسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أرسلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآيات لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا منه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. القمر قدرناه منازل حتى أدرك الأرجل القديم. لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآيات لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المسخون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين أن اعبدون هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على عينهم واستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم واستطاعوا ضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شرع ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع وشاربها فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال ما يحيي العظام وهي رميم وليحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وعيادك وجوارك وأمانك وحسبك وحرزك وكنفك من شر كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم خذنا جميلنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعيدنا من موجبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولقراباتنا ولمعلمنا ودول حقوق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أحبنا فيك ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وصلى اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وبدنا بلطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر وأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر وأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر وأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا آمنت بالله العظيم وغفرت بالجبت والتوحيد واستمسكت بالعروة الوثقى ولا الله سميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والتوحيد واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها الله سميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والتوحيد واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع العليم رضيت بالله ربا بالإسلام دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربنا بالإسلام دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربنا بالإسلام دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهلك وعهدك واستطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أخذ بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير وأسر لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وأعوذ بك من سوء الكبر اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي من خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وكان من المسلمين اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا بك نموت وعليك نتوكل وإليك المصير أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم اللهم إني أسألك خير هذا الليل فتحه ونصره ونوره وبركاته وهداه اللهم إني أسألك خير هذا الليل وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما قبله وشر ما بعده
اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك منك وحدك لا شريك لك ولك الحمد ولك الشكر على ذلك سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلام على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل ما اللهم صل كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة من تامن على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انقلنا
والمسلمين من السخاوة إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الضيق إلى السعة ومن الشر إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل. اللهم إنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي ننظر إلى وجهك الكريم يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب الندم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إني أسألك التوفيق لمحابك من الأعمال وصدق التوكل عليك وحسن الظن بك والغنية عمن سواك. إلهي يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين أسألك تأهلا بك واستغراقا فيك ولطفا شاملا من لدن ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا وعملا صالحا في الإيمان واليقين وملازمة بالحق والدين وعزا وشرفا يبقى لا تتبو تكبرا ولا عتوا ولا فساد إنك سميع قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وصحبه ومن تبع هداه. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء مؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أوزئنا أن أشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضى وأصلح لنا في ذريتنا إنا تبنا إليك وأنا من المسلمين. اللهم بارك لنا في أولادنا ولا تضرهم وارزقنا برهم واجعلهم قرة عين للنبي صلى الله عليه وسلم ولوالدهم. اللهم فقههم في الدين وعلمهم التأويل سواء السبيل. اللهم أنبتهم نباتا حسنا واجعلهم هادين مهتدين واجعلهم من العلماء العاملين وعبادك الصالحين. اللهم ارض عليهم وعيهم ووفق لمحابك وطاعتك ومرضاتك وعلمهم ما ينفعهم وأنفعهم بما علمتهم. اللهم سهل أمورهم وأصلح أحوالهم ونيتهم. اللهم أحيهم حياة طيبة في الدنيا والآخرة. اللهم احفظهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن ومن الأذى وكل سوء. اللهم سلمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أعنهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتهم في الأمور كلها أجرهم من عذاب الآخرة. اللهم أسمائهم وأبصارهم وقواتهم في سبيلك واجعل هواهم تبعا لما جاء به حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آتِ أعمارهم بطاعتك ومرضاتك وتقبل منهم إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ باسم الله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول ثم الصلاة والسلام سرمدا
على النبي خير من قد وهدى وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدئ وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله عشرين الله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق وقائم غني وواحد وحي قادر مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتهي وقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء داويل بالصدق والتبليغ والأمانة وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف الماء عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة والمستقيل ضد كل واجب فاحمد لخمسين بحكم واجب تفصيل 25 لازم كل مكلف فحقق واغتنم هم آدم إدريس نوح هود صالح وإبراهيم كل لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تبا إلياس يونس زكريا عيسى وطه خاتم دقيا عليهم الصلاة والسلام وآلهم مذمت الأيام والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل أصل منهم جبريل ميكال إسرافيل منكر نكير ورقيب وكذا أتيت مالك ورضوان أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكم الحكيم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجاء وكل ما كان به من خاتمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من وجه نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد المناف وأمه أمينة الزهرية أرضعته حليمة السعدية مولده بمكة الأمين وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60 و7 أولاده فمنه 3 من الذكور قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بدين ذا يرى أتاه إبراهيم من سرية فأمه مرية الكبتية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فهم بهم ولي
وأربع من الإناث تذكر رضوان رب للجميع فاطمة الزهراء بالها لي وابنهما سبطان فضل زينب وبدها رقيا وأم كلثوم زكاة رد عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة هند وزينب كذا جويرها للمؤمنين أمهات حمزة عمه وعباس كذا أمته صفية دته وقبل هجرة النبي إسرى من مكة ليلا لقدس يدرى لإسراء أراج للسماء حتى رأى النبي ربا من غير كيف وانكسار وافترض عليه 5 بعد 50 وبلغ الأمة بالإسراء وفرض 5 بلا امتراء قد فاز صديق بتصديق له وبالأروج صدق وفاء وهذه مختصرات وللأوام سهلة نديم تلك أحمد المرزوق من ينتمي لصديق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم وآله وصحبه وكل مرشد وكل من بغير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص الأمل ونفع كل من بها قادس أبياتها ميز بعد جمل تاريخها لحي غر سميتها أكيدة الأوام من واجب في الدين بالتمام. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yang dimuliakan Allah, pecinta Al-Quran, pecinta zikir, pecinta selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersama-sama kita mengaturkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia nikmat yang telah diberikan kepada kita sekalian. Selawat dan salam mudah-mudahan selalu tetap dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat dan orang-orang yang selalu mengikuti, mencintai sampai hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Al-faslu tsani fil malaikati alaihimussalam manhum wa tabi'atuhum al malaikah asrah. Manhum wa tabi'atuhum. Qala nadim wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nauma lahum
Wal malaku adapun malaikat yaitu makhluk alladzi bila abin wa yang tidak ada abahnya, tidak ada ibunya. Malaikat itu tidak berabah, tidak beribu, langsung diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian la akla, tidak makan, la syurba, tidak minum, wala naumalahum, dan tidak tidur lahum bagi mereka. Asyarah penjelasan. Yajibu ala kulli mukallafin ayya'taqida anna lillahi malaikatun alaihi salam. Qala ta'ala amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih. Wajib atas setiap orang mukallaf, mereka harus meyakinkan, harus yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala itu memiliki malaikat-malaikat. Firman Allah, amanar rasulu, beriman ar-rasul, para utusan, bima unzila ilaihi min rabbih, dengan apa yang diturunkan kepada para rasul daripada Tuhannya. Wal mu'minun, dan orang-orang yang beriman juga begitu. Kullun amana billah, semuanya beriman kepada Allah, wa malaikatihi, dan kepada malaikatnya, wa kutubihi, dan kitab-kitabnya, wa rusulihi, dan utusan-utusannya. Jadi semuanya orang itu harus meyakinkan mereka beriman kepada Allah, malaikat, kitab, dan rasul. Rasul itu siapa? Wahum la yattasifuna bisyai'in mimma yattasibu bihil bashar. Mereka malaikat ini sifatnya tidak sekali-kali disamakan dengan sifatnya manusia. Jadi nggak sama malaikat sama manusia itu sifatnya, wataknya, tabiatnya nggak sama dengan manusia. Wa min dzalika annahum khuliqu min ghairi wasitati abin wala Termasuk daripada itu bahwa malaikat ini diciptakan tanpa lantaran abah, tanpa lantaran ibu. Kalau manusia kan ada abahnya, ada ibunya, malaikat enggak. Wala yakuluna, mereka tidak makan. Kalau manusia banyak makan. Bukan hanya makan, banyak makan ya, manusia. Wala yasrabuna, mereka tidak minum. Kalau manusia minum. Wala yanamuna, dan tidak tidur. Ini malaikat ya. Jadi yang menonjol itu malaikat, tidak makan, tidak minum, tidak tidur. Wala yattasifuna bidzuqarati wala unusiyatin wala khunsaniyat, dan mereka tidak laki-laki. Malaikat itu tidak laki-laki, tidak perempuan, juga tidak bencong. Sampai nanti tidak laki-laki, tidak perempuan, bencong enggak. Ya. Hunus itu apa? Kalau orang sini mau nyambat bencong lah. Banci. Kalau ada orang yang meyakinkan bahwa malaikat itu laki, kana mubtadi'an fasiqan, maka orang itu adalah orang yang bid'ah dan orang yang fasik. Artinya nggak boleh diyakinkan seperti itu. Ada soalnya zaman dahulu itu ada yang meyakinkan laki-laki. Masa ndak laki-laki? Lain dengan manusia. Kalau manusia ada laki, ada binian, ada bencong ya. Tapi kalau mereka tidak. Wa fi kufrihi
Qaulani, dan orang yang mengatakan laki-laki, malaikat itu laki-laki, maka mereka ada dua cara yang mengatakan kafir. Ya, ada yang mengatakan kafir. Jadi ada yang mengatakan kafir, ada yang mengatakan tidak kafir. Qaulani dua kaul. Jadi ada yang mengatakan, ulama ada yang menyambat bahwa orang yang mengatakan malaikat itu laki, itu bisa ada yang mengatakan kafir. Ada yang mengatakan fasik aja, tidak kafir. Nah, jadi kaulani ini penting ya. Jadi kisahnya kaulani ini, kisahnya kaulani ya. Ada seorang guru alim, orang alim. Nah, orang alim ini jadi rujukannya di suatu daerah, alim. Jadi orang itu pasti ke sana betakon. Nah, pada suatu hari orang alim ini mau pergi, entah pergi haji, pokok pergi jauh, lawas. Kemudian dulu pesan sama abahnya. Abahnya orang kada alim, anaknya alim. Takut ya, orang alim tadi takut nanti dia pergi ada orang betakon lawan abahnya, karena anaknya alim dikiranya abahnya alim. Kemudian si anak berpesan kepada abah, "Bah, kena kalau ada orang betakon lawan pean, jawabannya satu aja, Bah. Apa? Pokoknya pean mengucapkan kaulani." Kaulani itu ada dua pendapat. Ada kaulani ya. Ada pendapat yang boleh, ada yang kada boleh, gitu aja sudah. Jadi siapa jangan banyak-banyak menjawab dah. Pendapat pian nanti kalau ada orang takon kaulani fihi kaulani, bahasa Arabnya itu ada dua pendapat, satu boleh, satu ada, itu aja. Bujur sudah, berangkat si anak tadi. Orang datang mencari guru tadi itu, ndak ada. Oh, ada abahnya. Oh, abahnya lebih alim, anaknya aja alim, apalagi abahnya, kan gitu. Takon orang itu, takon masalah fikih, takon bagaimana ini masalahnya, begini. Dia dipesan nih, fihi kaulani. Nah, itu jawabannya gitu. Nah, pokoknya ada dua macam. Satu begini, satu boleh, satu kada. Wah, cocok dah. Ada orang takon, semuanya orang takon ya fihi kaulani, gitu aja. Jadi ada dua jawaban. Jadi, fihi kaulani. Nah, tadi ini termasuk kaulani ini apa? Kaulani ini ada yang mengatakan kafir, ada yang mengatakan tidak kafir. Nah, kalau ada orang menyambat bahwa malaikat itu lakian. Kemudian waman i'taqada unusyatihim kana kafiran. Barang siapa yang meyakinkan bahwa malaikat itu binian, kana kafiran, maka adalah orang itu orang kafir. Nah, kalau meyakinkan binian, malaikat itu binian, kafir langsung ada. Kalau yang tadi masih ada yang mengatakan kafir, ada yang mengatakan kada kalau lakian. Tapi kalau sampai disambat malaikat itu binian, kafir sudah orang itu. Di annahu dahola ala qaulihi ta'ala, karena orang itu sudah masuk di dalam firman Allah, wa ja'alul malaikatal ladzina hum ibadur rahmani inasa, dan mereka orang-orang kafir itu menjadikan malaikat, yaitu orang-orang yang menjadi hamba Allah, binian. Nah, disambat ada ya, zaman dahulu disambat, ini kafir, jelas-jelas kafir. Nah, ini tandanya ya, tandanya kalau laki itu lebih kuat daripada binian. Kalau binian disambat, kalau malaikat disambat binian langsung kafir. Tapi kalau disambat laki masih ada dua, ada yang mengatakan kafir, ada yang mengatakan, tapi kalau ini langsung kafir sudah. Nah, karena lebih hina lagi. Nah, jadi malaikat itu
Wa aula bil kufri minal man i'tiqad khunusatihim limazid tangkis. Lebih lagi ya, lebih kafir lagi, kafir yang sudah top. Nah, kafir, lebih kafir kuat orang yang meyakinkan malaikat itu banci. Lebih kafir lagi. Binian aja sudah jelas ya. Kalau banci itu kan enggak jelas. Laki enggak jelas, bini enggak jelas. Nah, makanya sesuatu itu kalau enggak jelas lebih parah hukumnya. Jadi jelasnya bagaimana? Jelasnya malaikat itu bukan laki, bukan binian. Tidak makan, tidak minum, dan tidak tidur. Itu malaikat. Ain jauh sama ya. Jadi jauh. Loh, kalau ada manusia yang amalnya mirip malaikat bagus. Nah, mirip malaikat apa ya? Makannya kurang. Kemudian minumnya kurang. Wah, mirip-mirip malaikat itu. Tidurnya kurang. Seperti para wali itu kan nggak ada tidur. Padahal mereka diciptakan untuk bisa tidur, tapi tidak mau tidur. Ya, para aulia ada yang 40 tahun nggak pernah tidur, nggak tidur. Ada para aulia tidak makan seminggu. Ada yang kada makan 40 hari, ada. Wali tapi kalau peyang kada bisa. Harus tiap hari makan. Puasa aja harus berbuka, nggak boleh kalau kada berbuka. Jadi itu ada mirip-mirip. Nah, mirip-mirip walaupun orang namanya orang, tapi amalannya mirip malaikat, maka orang itu akan mulia mirip dengan malaikat. Wahum malaikat ajsamun nuraniyatun latifatun bil arwah. Malaikat ini adalah jisim nuraniyah, yakni jisimnya, badannya itu berupa cahaya. Kayak cahaya gitu, tembus. Ya, tembus. Nah, tapi ada rohnya, latifatun, cahaya yang tipis yang bisa ditembus. Nah, tapi pakai roh. Ada rohnya. Ada rohnya. Jadi makhluk itu dua ya. Jadi kalau jisimnya kita ini kan seperti inilah, seperti ini, ada rohnya di dalam. Jadi dalam tubuh manusia ini ada roh. Yang menjadikan manusia hidup itu ada sebabnya, ada roh. Kalau rohnya tidak ada, tidak bisa hidup manusia itu. Bisa merasakan makan, bisa bergerak, itu manusia. Ada roh. Malaikat juga begitu. Mereka ini terdiri dari cahaya yang tipis, tapi ada rohnya. Artinya nanti malaikat itu bisa mati. Tapi Allah menjadikan begitu ya. Dijadikan. Ada malaikat oleh Allah dijadikan Dijadikan disuruh membaca la ilaha illallah. Mulai dijadikan sampai kiamat. Baca la ilaha illallah. Ya sudah itu. Tidak makan ya, tidak makan malaikat itu. Ya itu sudah makannya baca la ilaha illallah. Enak terus. Ada yang baca subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim, itu terus. Ada yang rukuk terus, ada yang sujud terus, ada yang tahiyat terus, ada yang berdiri terus. Nah, itu malaikat ya. Kemudian malaikat itu qadiratun ala tasyakkuli bi askalil mukhtalifah. Malaikat itu adalah makhluk yang bisa berubah dengan perubahan yang beda-beda. Nah, jadi bisa berubah. Kalau kata pian bisa berubah berarti apa itu? Apa? Yang dipilih film-film berubah itu. Nah, anunya anak-anak itu. Malaikat ini bisa berubah seperti manusia. Kalau aslinya malaikat ini besar ya. Malaikat Jibril itu kalau membentangkan sayapnya gini tertutup. Mulai dari barat ke timur tertutup. Satu sayapnya diginikan bentang tertutup semuanya. Tapi bisa datang kepada Nabi, malaikat itu berubah seperti orang ya.
seperti orang, bisa nyamar ya, nyamar kata sampai nyamar, bisa berubah nyamar seperti orang. Rasulullah bersabda, khuliqatil malaikatu min nurin wa khuliqa aljannu min marijin min nar wa khuliqa adam mimma wusifa lakum. Diciptakan malaikat itu min nurin dari cahaya, wa khuliqal jan dan diciptakan jin min marijin min nar dari api. Nah, kalau jin itu api ya, dari api. Wa khuliqa adam dan diciptakan mimma wusifa lakum daripada barang wusifa yang disifati kepada kamu sekalian. Ya seperti pian ini Adam itu. Adam ini diciptakan seperti ini. Cuma Adam itu besar karena diciptakan di surga sama dengan malaikat besarnya. Sama besar. Nah, kemudian ketika turun ya kemarin ya, turun di dunia disesuaikan. Aslinya itu besar malaikat. Kesulitan kalau di dunia soalnya berdirinya itu kepalanya kena langit. Jadi disesuaikan sampai 30 meter. 30 meter ya. Katapian raksasa itu. Nah, kemudian anak-anaknya mulai kecil berkecil sampai jadi ini. Yang paling kecil ya orang Indonesia. Yang paling jauh ya. Orang lain itu besar, orang dengan 2 meter. Nah, itu ada. Nah, kalau aslinya di dunia disesuaikan Nabi Adam itu berapa? 30 meter. Jadi ganal, tangannya ganal 30. Kayak kalau sampai menyambat raksasa. Wa qala ta'ala fa arsalna ilaiha ruhana fatamatsala laha basaran sawiyah. Maka aku mengutus kepada dia ruhana dengan membawa rohku, fatamatsala maka bisa menjadilah baginya basaron sawiyah, manusia yang biasa. Malaikat itu ya. Seperti malaikat Jibril datang kepada Nabi itu sampai kalau datang dengan aslinya bingung ya. Nabi pernah juga melihat aslinya malaikat itu, Nabi sering juga melihat. Tapi kebanyakan datang malaikat Jibril, ini malaikat Jibril ya. Malaikat Jibril datang dengan apa? Seperti manusia. Ada seorang manusia yang Bungas Dahyah namanya di Mekah itu. Bungas datang seperti itu. Nah, menyamar. Jadi apa yang dikehendaki malaikat menyamar seperti apa bisa ya. Malaikat itu begitu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahyanan yatamatsalu lil al-muluk rajulan fayukallimuni fa'i ma yaqul. Kata Rasulullah, kadang-kadang malaikat itu datang kepada kita, menyamar kepada kita itu seperti manusia biasa, ngomong-ngomongan ya. Padahal enggak gitu, bisa juga seperti itu yang ngomong-ngomongan. Nah, kemudian kami memahami dengan omongan, padahal enggak seperti itu aslinya. Cuma bisa malaikat itu menyamar datang. Ya bisa saja. Ada orang datang, malaikat datang ke rumah pian seperti orang pengemis, seperti tamu, orang jauh, tapi enggak kenal ya. Enggak kenal siapa, bisa aja malaikat itu datang ya. Jalan-jalan Allah ngutus malaikat itu begitu ya. Jalan-jalan malaikat itu diutus. Nah, diutus seperti di pasar itu. Di pasar itu orang menjual sandal, masa tiap hari orang nukar sandal? Pikir sampean pikir ya. Itu orang segitu banyaknya itu orang jual sandal setiap hari laku terus. Yang nukar orang enggak tahu ya. Sebagian itu Allah mengutus malaikat biar dapat rezeki, menukar sandal, nukar sepatu ya. Itu gitu di pasar ini. Masa dari dulu itu orang nukar terus. Sandal itu kalau kita paling ganti setahun sekali. Masa pian tiap hari ganti sandal? Enggak, kada mungkin. Jadi itu di sana mungkin juga Allah Subhanahu wa taala itu memberi rezeki, malaikat datang belanja ke pasar Amuntai. Nukar sandal, sampean jualan sandal itu. Kalau makanan setiap hari dimakan habis, tapi kalau sandal masa habis?
Nah, itu juga bisa Allah itu mengutus gitu. Kalau enggak gitu, siapa yang nukari sandal tiap hari itu? Pabriknya ngolah terus dari dulu sampai sekarang nggak habis-habis. Berapa juta itu? Padahal orang sejuta sandal 2 juta bisa. Pabrik itu terus sampai wayah ini, mulai dulu pabrik itu sugih terus orangnya. Ya Allah, ini Allah juga bisa seperti itu. Malaikat itu disuruh belanja di sana, pian. Coba lihat orang berjualan ini. Ada orang yang kada laku, orang berjualan itu. Seberataan sepasar itu. Larangkah, yang murahkah, tetap laku aja. Itu sebagian malaikat yang datang itu. Cuma pian kada paham. Karena bisa seperti orang nukar ya. Seperti kisahnya Nabi Ibrahim kemarin itu malaikat datang ya. Nah, terus malaikat itu disuruh menjual kambingnya, yang nukari malaikat. Malaikat bawa duit, kemudian malaikat semua yang kerja itu. Kalau manusia tidak punya apa-apa, malaikat. Nah, jadi Allah itu mengutus begitu. Kadang-kadang malaikat itu datang kepada Rasulullah seperti manusia. Wahum ashabu ajnihatin. Mereka itu adalah orang-orang yang mempunyai sayap. Sayap. Kalau kita kan tidak ada punya sayap ya. Malaikat itu punya sayap. Faminhum man lahu janahani. Sebagian dari mereka punya 2 sayap. 2 sayap seperti burung itu. Kan taunya sayap itu burung. Modelnya kayak apa sayapnya malaikat? Ya lain dengan sayap burung. Cuma perkiraan kita itu kalau sayap ya seperti sayap burung. Sayap ayam. Sayap ayam apa nama? Halar. Halar. Ada halar itu. Ada yang 2, wa minhum man lahu salasa, ada yang sayapnya 3. Tapi ganal. Wa minhum man lahu arba'atun, ada yang bagi mereka 4 sayapnya. Wa minhum may yazidu ala dzalik, dan sebagian juga lebih daripada 4, 10, ada 20 ya. Jadi mereka itu aslinya kalau waktu menyamar ya enggak kelihatan sayapnya. Waktu menyamar turun di dunia ini ya biasa. Tapi mereka itu ada sayapnya macam-macam, mulai dari 2, 3, 4 dan seterusnya. Ya, banyak macamnya mereka ini, bersayap. Qala ta'ala alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati ruslan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah fatiris samawati, yang mengatur langit dan bumi, yang menjadikan malaikat sebagai utusan uli ajnihatin, yang ada sayapnya. Nah, ini Al-Qur'an yang mengatakan ya. Ujni adihatin masna 2, sulasa 3, waruba'a dan 4. Nah ini, jadi sayapnya itu ada yang 2, 3 itu. Masna itu artinya 2. Sampai mungkin di dalam surat An-Nisa itu ada, disuruh kawin masna, sulasa, waruba'. Wah ini tafsirnya panjang ya. Kalau 2 berarti berapa? 4. 3 berarti 6. 4 sama 6 10. Kalau 4 8. Jadi 18. Ada orang yang menafsiri begitu. Suruh kawin 18. Kada mampu orang itu kawin 18. 1 aja kada mampu, apalagi 18. Ada yang mengatakan begitu ya. Jadi macam-macam. Nah ini serupa ya, ayat ini dengan yang di sana itu serupa. Cuma di sini yang dimaksud adalah sayapnya 2, 3, 4 dan seterusnya ya.
Wa yazidu fil khalqi ma yasha, dan menambah Allah di dalam makhluknya itu dengan apa yang Allah kehendaki. Lebih daripada itu. Innallaha ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah bisa atas segala sesuatu. Nah, itu malaikat ya, malaikat itu begitu. Diriwayatkan Muslim warawa, dan meriwayatkan Muslimun Imam Muslim an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu, dari Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril alaihi salam lahu sittu mi'atu janahin. Diriwayatkan bahwa Nabi Muhammad melihat malaikat Jibril itu mempunyai berapa? 600 sayap. Dilihat ya. Jadi sayapnya malaikat Jibril itu 600, sittu mi'atin, 600 sayap. Makanya kalau Jibril kalau begini ketutup sudah. 600 sayapnya. Sayap itu ya gasan terbangnya mereka itu satu kali gini jauh sudah ya. Jadi pernah Nabi Muhammad itu melihat, beliau mengatakan, aku melihat malaikat Jibril itu 600 sayap. Sayapnya 600. Wahum majbuluna bi ta'ati tammah lillahi wal qiyami bi awamirihi wa mutahharuna minasyahawati al hayawaniyah mubarruna minal muyuli an nafsiyah munazzahun anil athami wal khotoya. Malaikat itu adalah makhluk Allah yang selalu diberi kekuatan patuh yang sempurna kepada Allah, melaksanakan semua apa yang diperintahkan Allah. Tidak pernah malaikat itu kadang melaksanakan perintah. Jadi kalau Allah perintah begini ya begini. Disuruh berdiri dengan membaca apa? Tahlil, ya berdiri sampai hari kiamat nanti itu. Jadi mulai diciptakan oleh Allah ya berdiri sudah. Ya itu aja nyambatnya, la ilaha illallah, terus la ilaha illallah sampai hari kiamat. Dan mereka selalu melaksanakan perintah Allah. Enggak pernah malaikat itu enggak mau melaksanakan perintah, enggak mau. Patuh malaikat ini, patuh, sempurna patuhnya kepada Allah, selalu melaksanakan apa yang diperintahkan Allah. Nah, cuma ada contohnya golongan jin ya. Siapa? Satu itu yang namanya iblis itu kada patuh. Iblis itu kan diperintah suruh menghormat Nabi Adam, kada patuh, makanya diusir. Semuanya patuh, cuma satu ini tok yang enggak patuh ini. Karena apa? Karena iblis itu punya sifat hasud. Punya sifat hasud kemudian jadi orang sombong. Hasud sama Nabi Adam ya. Nabi Adam ini kan baru diciptakan. Iblis sudah ada dari dulu. Disuruh menghormat kada mau, disuruh sujud kada mau, kada patuh. Lainnya patuh semuanya. Nah, golongannya iblis ini saja yang enggak patuh. Nah, tinggal kita ini kalau ingin patuh sama Allah, berarti kita ini golongannya malaikat. Tapi kalau kada patuh lawan Allah, berarti golongannya iblis. Nah, hati-hati pian. Kalau sudah golongannya iblis ini hati-hati. Nah, kemudian mereka ini adalah bersih dari segala syahwat al-hayawaniyah. Bersih dari syahwat al-hayawaniyah. Apa syahwat al-hayawaniyah itu? Makan, tidur. Syahwat keinginan enggak ada mereka. Tidur, mau berbini kada bisa. Kan kucing itu berbini. Mau kucing itu. Malah bagusan kucing daripada orang yang apa? Yang LTBTB apa itu namanya. Kucing itu milih binian. Lakinya milih binian. Tapi kalau manusia yang golongannya iblis tadi itu nyari sama-sama laki. Nah, hati-hati. Karena tidak patuh. Mereka tidak ada. Nah, tidur itu syahwat al-hayawaniyah.
Manusia ini, ya manusia namanya al-hayawan juga sama. Kita itu dinamakan dulu disebut binatang. Cuma kita ada kelebihan apa? Kelebihannya bisa berpandir, itu aja. Tapi sama-sama, ya sama. Manusia ini sama dengan kucing, dengan macan, cuma tidak bisa mempandir. Sama sebetulnya, makan, ya, malah rakus, ya, rakus. Yang paling mirip dengan manusia itu siapa? Nah, warik. Tahu warik sampai paling mirip. Jalannya bisa gini, nah, ya, warik itu. Nah, rakus kan, warik itu kan rakus ya. Makannya cuma sambilan warik itu. Ngambil satu, ini satu di mulut, ada di kaki lagi itu, warik itu. Nah, manusia kalau rakus ya mirip warik gitu. Hayawaniyah. Malaikat tidak ada seperti itu. Malaikat ini bersih dari keinginan-keinginan binatang. Dan mubarrauna minal muyuli an-nafsiyah, dan mereka itu jauh daripada cenderung kepada hawa nafsu, maunya seorang nggak ada. Jadi malaikat itu perintah sama Allah aja, apa yang diperintahkan Allah, jadi tidak ada. Nah, kalau manusia kan ada ya. Makanya manusia itu macam-macam, manusia ini macam-macam, ada yang mengikuti hawa nafsu manusia. Tapi kalau manusia bagus seperti malaikat, hebat manusia itu. Memang diciptakan kita itu punya nafsu ya, mau nafsu, mau enak, mau gini itu kita manusia. Nah, ketika manusia itu bisa menguasai nafsu, maka dia bisa mendapat kedudukan seperti malaikat. Wa munazzahuna anil atsami wal khotoya, dan mereka tidak ada daripada dosa-dosa dan kesalahan. Ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, juga begitu. Jadi malaikat itu begitu, mereka takut kepada Allah ya, selalu melaksanakan perintah Allah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah, durhaka kepada Allah, enggak pernah malaikat itu. Memang Allah menciptakan seperti itu. Nah, kalau manusia diciptakan ada yang durhaka, ada yang patuh, nah itu manusia. Hanya sebagai ujian saja. Wa min bainihim al-kataba wal hafadha wa hamalat arsy wal musabbihun wal mustaghfiruna lil mu'minin wasyajidun wassafun. Dan sebagian daripada mereka itu ada yang tugasnya menulis, ada yang tugasnya menjaga, ada yang tugasnya membawa aras, ada yang bertasbih saja, ada yang bertugasnya mendoakan orang-orang yang beriman. Ya Allah, ampunilah dia, ampunilah, itu banyak itu sudah. Nah, kita didoakan sampai hari kiamat ya. Malaikat itu kalau mendoakan seorang, seperti seorang yang habis wudhu membaca doa, didoakan sama malaikat. Orang yang punya wudhu itu juga didoakan sama malaikat. Allah, ampunilah orang ini. Mendoakannya malaikat itu mulai sekarang sampai hari kiamat. Enaknya ya. Jadi doanya kabul. Itu ada yang bagian begitu. Kemudian ada yang sujud ya, semuanya ya. Jadi ada yang bangun siang terus, malaikat rahmah, malaikat sayyaro yang berjalan ya, yang melihat majelis-majelis, itu ada banyak malaikat ini. Jadi ada tugasnya masing-masing, dan mereka itu selalu melaksanakan tugas yang diberikan Allah kepada mereka. Nggak pernah berbuat maksiat, nggak pernah tidak, semua kerja malaikat itu. Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum, katanya Allah, tidak. Jadi mereka itu punya makom, punya pangkat masing-masing. Malaikat itu punya pangkat. Nanti kalau hari kiamat ya mati mereka. Nah, wa sayati bayanul malaika asyrah. Nah, itu sepintas daripada malaikat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ini bisa meniru apa yang dilakukan oleh malaikat, sehingga kita itu juga termasuk golongan orang yang
dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ja'al masa ana hada masa as-solihin. Ya Allah, jadikanlah sore kami ini sore harinya orang-orang yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana ashrafna ala ladha ashrafna fatub alaina taubah tawsili kulla haubah wastur lana al-awrati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabbah au jiratin au suhbah wal muslimina ajma amina rabbi asma fadlan wajudan manna la biktisabi minna bil mustafa rasulina nahdha bi kulli suli salla wa sallam rabbi alaihi addal habbi wa alihi wa sahbihi dasi sahbi walhamdulil ilahi fil bad'i wattan Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.